For the third time, e ng kmal ungil tutau el mer kau e Salvador. Mister Salvador Tellames, kau me a members er a media el ngar tiang. Mesa Bernadette, me a Leilani, me a Kambes, me a ungil tutau el mer kemiu. Okay. Sola, dirrek el domuchel er tia el press conference er kid e bo dedak el bek el chad. E, again, e doldanges e doureng a sulel a Rubak el Dios er a situation el dengar er a chelsel. Me a dirrek el bo lsebeched el osus er a Ibedul me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rebek el rubekul, me a remechesil a beluu er a Belau. Especially er a rechad er a Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Mo sebechir el mei tiang, me a ungil tutau. Me domuchel er tia el press conference e Salvador, e di again, doureng a sulel a Rubak, e doureng a sulir a rechad er a Belau er a tia el primary el election el kuk mla mo sebeched el oibekii, e mle budech el sengkio, mimokl el sengkio, me ng beluu er a Belau a kuk mla go through er a exercise er a tekoi er a democracy, el kirel a tekoi er a sengkio er a kabelment er tir. Kede congratulate er a rebek el chad el rirurt er a primary el mlo sebechir el kudmeklii a budech e mimokl el sengkio. E dirrek el congratulate er a tirka el teru el rubak el kuk tir a mo chengelakl el mo er a general election. With that, e Salvador, a general election er a November 3rd, a dodengei el uaseng mo include a tirka el remurt el mo er a Olbiil er a Kelulau, of course, a obis er a president me a vice president. Me ng kmal mo hectic a beluu er a Belau, me a dirrek el mo klou a activity er a rechad el oldubech me a rekohosia. Me ng a Minister er a Education a mla remind er kid e omeklatk er kid el oeak tia el press conference el uase sei kid el November 3 e ng mo tokubets el sils el mo olengull a skuul. Se mo fall er a ongeru el ureor me ng uai a 4 years ago, me aika el kuk mla mo merek el rak e a beluu er a Belau bo el sebeched el kuk mo duoseb a tekoi er a traffic me a activity, me a betok el siungel a tekoi er a sengkio, lak el bo el jam er a kuk tekoi er a skuul, ngii a dirrek el kmal. Sei kid el sils a sensei a mla plan el kirel a mo make up er a sei kid el sils. Ak dirrek el di soak el quickly mention el uase a kesus e ng kora ua le bla el telkib el mereched a tekoi er a ocherengel a sengkio. E chelecha el tutau a ki mle ulerker er a Election Commission el uase sel mesil er kid el beches, ngera me dimlak dousbech er ngii, e ng di bleketakl el uase sel mousbech a tokubets el babier me a programming el kuk kirel a November election me kede mousbech er ngii. Di kesus e ng di mle manual, e ng di in a way kede mle prove el uaseng sebechel el manual e kede dirrek el orechedii. Me aike kid a ikel kekerei er a sengkio el mlo sebechel el mereched el mei, tuobed el mei. So, anyway, a Rubak a bo lsebechel el lmuut el omekngeltengat er kid e kuk te ngar er a budech e desa ulebengelel a general election. Chelecha el tutau e Salvador a ulemeker dirrek el kmal grateful er a situation el dengar er ngii. Kede, we went through a scary moment earlier in the week er a sel chais el uaseng ngar er ngii a chad el mla er a Belau el COVID-19 e mlo er a Huriping. Me ng ak kmal appreciate a urerir a rechad er a Ministry er a Health er a Belau, me a urerir tirka el kuk counterpart er a government er a Huriping me a Ministry er a Health. E bo kuk ua techall el msa Minister Roberts, so once and for all el beketeklii el mer kid a situation el kirel tia el COVID-19 me a tia el incident me aika el kuk di general information el kirel. Minister? Ia, mesulang e President, me a ungil tutau me a rechad er a Belau el rokui. Tutau e Salvador, me a Bernadette, Leilani, me a Kambes. Di brief update, e merekong e bo ksodii sei kid el uleker er ngii a President. Kede kmal dirk ngeltengat el dirkak a smecher er kid, e a domes er a beluulechad er chelechang e bek el tutau e ng merael el ochur el mo er a bab er a tutau e ng ngar er a 31.4 million. Tirke el smecher el bla diagnose er tir, ngar er a 967,000, tirke el ua el bla lemad. Betok er a over 50% tirke el mla mo ungil. Me kede omes el mo betok er tirka el mo ungil, ng di ngar er ngii tirke el kmal dirk smecher. Domes er a Guam, e Guam a neighbor er kid el kmal dirk kmeed, e numbers er tir a continue el merael el mo er bab, another 30 cases yesterday. Tirke el mla hit over 2,150. E since Monday el mei er chelechang e te lmuut el ngar er ngii a three el chad el mla mad, me ng total of 37 deaths. ICU capacity er tir a kmal dirk overflowing, ng ua el bla lengelakl a ikel ildisel a bed el tir a omekedong el mo ICU, beluu a mo, kmal dirk betok a smecher er tir, me ng kede melatk er tir, e de continue meluluuch el kirir. Saipan a continue el omdecheb me a case el me soiseb. And so far, ng dirk five a mla mad, ng di te mil, tir another six in the last few days, el tirke el travelers el me soiseb. Ng medengei a Guam, Saipan a ngar er a eua el Merikel el diak a requirements er a testing, me te bai, me tir a sel belsiseb er a beluu. Saipan a me tir a six more people coming in, e mo er a quarantine. Ng di kuk di chelsel a beluu, e ng still tirke el di five a mla mad e merekong. Chelechang ak mo smodii sel ngike el traveler el mirrael er sel last Monday flight el mo er a Huriping. Ngike employee er a kombalii el meruul er a airport, Taisei, el chad er a Huriping, el mla oureor er a Belau since December of 2019. E ngike mirrael el ngar er sei kid el repatriation flight er a chad er a Huriping el 59 el chad a mla er ngii, Air Asia el mlo er a Manila. E a rechad er a Huriping a sel lorael e ng diak el ask for testing, e diak el require testing er tir, le sel lekered a belurir e te test er a citizens er tir. Tirke mirrael el mo er a Manila, e sel lekered a airport e te mle test er tir el rokui. Out of those 59 el mla er sel skoki, e ng one er tir a mle positive, aike el te mle send a result el mei el uasei PCR testing el lousbech er a airport. Ng di tirke el rest er a passengers a mle negative. E ngike kid el chad el mle test er ngii el mo positive, tedei el roommate er ngii el kiei er a chimo el room er a, share a room er a barracks er tir er a Taisei er a Airai. Ng di tirke el mle negative. Me ng brought up immediate response er a EOC, team er a hospital, e te mlo el inspect a ikel barracks er a Taisei er a airport, me tirke el remaining employees el ngar tiang. There was another 16 of them left behind. Right then, er sel nguu a result er sel test, e te mlo el isolate er tir el rokui, e merekong e retest er tir el rokui, tirke el ngar er a Airai, e te negative. Me a mle tekingam el mo er a sel kuk ua el EOC er a Huriping el oungerachel er a ikakid, a uasei ng somam a omluut el retest er ngii el chad, e mo ouchais er kemam el ng ngka er sel lebong e ng diak a symptoms er ngii, e a roommate er ngii el dilak a dirrek el negative, me tirke el chederir el dak loureor el ngar tiang a negative el rokui. E kid a ungil medengei a Minister Obichang a sel mo ouchais er kid a uriul, ng di sel kombalii er a Taisei a kombalii er a Siabal. E te kmal strict a requirements er tir, tirke el bek el tutau e te mla temperature er tirke el chederir. Te mo blechob e exercise e merekong e oureor, e kmal strict a conditions er tir me ng diak lomibais. Sei kid a kmal mle klou a rengud er ngii me domdasu el mong, maybe ng ngar er ngii a mistake er sel test. Me ng ta a rechad er a Huriping a mle retest er se er a Sunday, e ng negative a sel follow up testing. E ngike kid el chad el mle test er ngii initially positive, e a lmuut el retest er ngii negative, a diak a symptoms er ngii, me te mla release er ngii el mo, el tuobed el mo er a beluu. Sei kid a ungil a rengud er ngii el uasei ng diak a test a mle false positive. E ng ngar er ngii a betok el cases el uaisei, e ng ngar er ngii a false positive, me a lechub e ng contamination, e ng ngar er ngii a case me ng ungil a klou a rengud el oureor el milkedmokl a sobecheklid el uasei ng diak, ng remain el diak a rakt er a chelsel Belau. Chelechang e dirrek el mo smaod a bebil er a tekoi el chelebangel a EOC me a tia el team er a hospital, kuk ngerechelel a beluad el merael mei, e a medengei ng ngar er ngii a tia kid el Micronesian Presidential Summit el merael mei, President me a tirke el Ministry of State a kuk mo ouchais a teletelel, engdi dirrek el ngar er ngii tirke el travelers el mei el ngar er aika kid el beluu. Basically, they're COVID free still, Marshall, me aika kid el Nauru, me a Kiribati, me a FSM. E tirke COVID free, tia kid el MPS meeting el mo er ngii er a next week, aika kid el beluu a mo send er a rechederir el mei, engdi ng mla mo tekoi el mo er tir el uase kom test 72 hours er a uchei er a omei, e provide a proof of testing. E sel lekerd er tiang e te screen er tir er a airport, e mo hotel er tir, e kede lmuut el retest er tir. Engdi so far they're COVID free, me kede meruul er sei kid el di maintain a precaution, e hopefully everything is still safe. Dirrek el ngar er ngii a chimo er a ureor el merael er chelechang, e ngar er ngii a directive el mla tuobed er a President, el Directive number 20-43, sel kuk mo insist er tirke el essential air workers. I mean, essential air service el mo oltuu er tirke el essential workers. Me ng ak di dulii sei e merekong a uriul a Minister Obichang a sebechel el mo meketeklii sel smodii a teletelel. Ng di aika kid er chelechang a ureor el bangel, e continue a sel EOC me a Ministry of Health a continue maintain a ikel strict measures er a quarantine. E kid tia el selbechakl er chelechang el oltirakl aika kid. One other side news, e President el di soak el ouchais er ngii me a beluu, ak medengei ng for the last several weeks, e aika kid er a CT scan hospital was been up and down. Te ulusbech er ngii el di meruul a emergency cases, mo completely, ng mla er ngii a kmal klou el part el metemall. E di ng sebechir el olengeseu er a skoki me aki try el milai er a engineer, e olengasech er a part, ng di since ng tia el diak a skoki a engineer a diak el sebechel el mei. Ng di te ulengesechii a part er a diall e mle arrive er a over the weekend. E a tutau e te install sel part, e hopefully, e ng sebechel el mekedmokl. Sel rechedel mo oureor ak me tuobed e ouchais er a rechad er a beluu, ng di sei kid a kuk teletelel a CT scanner er chelecha el taem. Di kid a President a ngar er ngii a ngodech e ng sebechel el ouchais. Ng ungil me a Salvador me a Minister a meketeklii sei, I think sel kirel el mo klou a rengud er ngii a se tirke el chad el ngar er a Belau el mle co-workers el oureor el obengkel tirka el chad a Taisei el rokui a bla letest er tir, e every one of them are negative. Me ng sei a ngka el chad el mla er ngii a question el uase ng positive, negative, a bai mla er a ngar er a ikrel Belau e kede mla double test er ngii e ng negative, me ng kirel mo klou a rengud e chelellakl a rengud el uase ng diak a melemolem el diak a COVID case er a beluu er a Belau. Sei kid el bla el touch er ngii a Minister el uase a ta er a challenge el chelebangel er ngii Belau, a ua tirka kid el experts, specialist, me a lechub e te engineers, el tir a mengitituuk a klekedall, a sel lak a skoki e lak el available er a chelsel Belau, e ke dirrek el kmal melechesuar a delay me a rengelel a ureor, me a telemellel a ureor, me a lechub e ng ngelsengesel a ureor, sel lak tirka kid el chad el mei. Me ng definitely, uai a caliber a chad el mengedmokl a rua CT scan a fall under tirke el uase te essential workers, me a lechub e te essential service el Belau a ousbech er tir, me ng ulekum ng sebeched el melemolem el ngar er ngii a access el medolai er tir el mei. Sei a uchul e Salvador e ng mle klou a ultutelel dirrek el derellii a policy er kid er a essential air service. Diak el dolasem el open er a chesmerel a beluu er a Belau el kirel a tourist, kede open er ngii el kirel a ua tirka kid el chad el kirir el lak el ngar er a Belau e a ureor a metemall me a lechub e mo ngesonges. Construction, hospital, education, betok el telengtengil a ureor a ousbech er a essential workers, essential service. Me ng ak mo olengit er a Minister Obichang, me ng smodii tia el EAS el bla de sign er ngii, ak mo meskemiu a copy er ngii, el kede mle sign er ngii er a elii el ua el policy direction er chelecha el doiak ngii. Mesulang e President, e ungil tutau el mei er a rebek el chad. sel losaod el mention er ngii a President el EAS, a Essential Air Service. Tiang, kemiu a rechad er a media a di mo omsa sel techall a tirke kid el chad el dedu el uase te engineers me a re professional chad me a re experts el mo sebechel el ngar er ngii a techellir el me kudmokl a ikel meklou el ureor el ngii a remurt er Belau er chelechang me a ikel ureor el kuk mla mo merek e ulekiu a grant e kede ngmai me tirke el donor countries a kirir el ngar er ngii a rechad el ngar tiang el involve er sel handover el mer kid a uaia sel project er a Ngcheangel er a solar energy. Ng diak di el chad er a ureor e Salvador, ng dirrek el ua ikel lulekoi Minister Robert a lemetemall a equipment er kid er a hospital me a lechub e ng metemall a equipment er a skuul, ngerang e kired el fly in a parts er ngii, me a re engineers el me technicians el me mengedmokl, e ng ngar er ngii sei kid el techall el sebechir el mei tirke el chad. Ng dirrek el medical referrals er kid me ng melemolem er a delongeled kid me a Taiwan, me ng kirel ngar er ngii a techellir a rechad el kuk mla mo kirir el merael el mo olsobel a klengar er tir, te mo er a ungil er a rektir, el mo sebeched el ngar er ngii a techellir el mo er a Taiwan el mo er a ukeruul, me tirke el kuk mla mo merek a sebechir el kuk mei. Dimlak a llechud el dolengchongch er ngii se er a dongedmokl er tia el air service, essential air service. Ng bai ngar er ngii a liluut el mekedmokl el mo melisiich er ngii. El rechad a sel EOC er a hospital sei kid a mo omedad el uasei a lsekum ke ngar er ker e kirem el mer Belau le ng urerem, ng usbechel a Belau er a urerem a uchul e ke me tmuu. E aika kid a melemolem el llechul a rechad a mo mla test er a 72 hours er a uchei er a lengasech a skoki el mei. Ng mo er ngii a certificate el oba airline el ochotii el uasei a EOC er a hospital a kongei el uasei ngka kid el chad a lemei e ng ngar er ngii a quarantine site el bo lchelsimer er ngii, e ng mei ikel 14 a klebesei el temel a quarantine site, e ng mei ikel test el kirel melai e ng mo sebeched el release er ngii. Me ng dimlak a llechud el mo ngong, ng mlo part er tia el a di du ulengedecheduch er ngii a uasei a chelecha el taem el diak a kmal omerael, e aikid el meklou el ureor el ngar er ngii er Belau er chelecha er a airport me a rua buoy me a tekoi er a solar energy me a blil a komi me aika a dirrek el dousbech er chelecha el omecheluch er a kabelment er kid e a lstop a rokui el tekoi e ng dirrek el kmal mo meringel me ng sei kid a kora mle moktek er a tiang e kede rullii, a ta er a kmal klou el moktek e President a uasei ng diak de chisimer a chesimer el mo er aika el airline, kede di remuul a llechud me a lsekum ng sebechir el otirakl e te otirakl el mei e a kuk lak e ng tir a mo cancel a flight er tir, ng diak le kid a mo er a airline el uasei aki cancel a rokui el flight el mer Belau. Di bo de bleketakl el uasei sei kid a teletael e a President a mle mention er ngii el uasei ng diak dolasem el meruul er a techall er a tourist er chelechang. Ng di tirke el kirir el mei el chad el mei el ngar er ngii a klou el ureor el loruul a mo er ngii a techellir el mei. Aikei kid e President. Ia, sulang e Minister. Sei kid a main el point er kemiu el chad er a media. Realistically, e ng locha diak el sebeched el uasei ng ngar er ngii a klemeriar er a rechad el klekangkodang el mer Belau me a lechub e ng sebechir el mer Belau er chelecha el taem. Di ng bai ngar er ngii a usbechel a beluu er Belau er a rechad el tir a essential workers me a lechub e te essential service el lak el mer Belau me te cherebesul. Me tirkei kid el chad el kmal kirir el mei a ulterekokl el kongei el mo go through er aikei kid el stringent me a lechub e ng kmal chetituokl el meringel requirements e ke mer Belau. Me la test er a ikrel Belau, e me quarantine el eru el sandei er a beluu er Belau. E ng di te mo remuul e mei e le ng ngar er ngii a ureor el kirir el mengetmokl er a chelsel Belau. Aikei kid a kmal moktek er kid e ke ua de kora ngar er a step by step. Ng diak el sebeched el di kiu el open er a chesmerel a beluu er Belau. Kede mekekokid el osiik a ungil llechul Belau, e ng di kede melai er a rechad el mei el mo remuul a ureor el lak el mekedmokl e metacherbesul. Sei kid a basically ng chiuesel tia el policy, e a beluu er a Belau a melemolem el mengiil er a ua bek el beluulechad el mengiil er a tia el tekoi er a vaccine. El uasei a ta er a klebesei er a locha di mereched el taem, e ng ngar er ngii a vaccine el lolai er ngii a rechad e ng diak bo lsecher er tia el rakt. And then e sei kid e ng locha realistically ng sebeched el uasei a rechad a melai a vaccine, e sel lemei er a Belau a kuk di keriol el uasei kom mla nguu a vaccine, e mo er ngii a klemeriarreng er a rechad, me a mo beot er a rechad a travel. Di right now e ng domes a siasing er a beluulechad e Salvador e diak a kmal klou el klemeriarreng er a rechad el uasei ak tourist el mo er a ta er a beluu e kongei el mo quarantine el lmuut el eru el Sunday, ng tela el klebesei e ak lmuut el mei er a beluak e te lmuut el quarantine er tir. Me ng di kid tia el kmal mla mo melechesuar, ua ikel lolekoi a minister, kmal betok a meklou el ureor el ruoll e kede e kired el kudmokl as an island nation. Ng di sel lemei, e ng ngar er ngii aika kid el llechud el oeak tia el EAS, el make sure e ng kede melemolem el merrob er a techall er tia el rakt me ng diak el mei er a Belau. And so far, it's been working for us. Er a dokot el muchelii, me ng locha mo telkib el klou el rengrir a rechad er a beluu el uasei sebeched el olsiseb er a rechad e ngii di le ngar er ngii a meringel el llechud el mengkar e sobecheklid er aika kid el techall. Okay. Ak di nguu a cheldecheduch el mer sei kung a lengar er ngii a kermiu el kirel a ngii di el ngera el mla medung, e please, e mo ker a minister, tirka el ministers. Me a ungil tutau e President, me a kemiu el ministers. A ngar er ngii a kora di kedeb el mo er a Minister Sadang. El taem e ngera kora next week e ng end er a FY 2020, ngera kora mesa el movement er a budget, a lsekum ng diak el bo loureor er a next week, e ngera option el bo de face a government er a October 1st. Saul e Leilani, er a kmal ungil ker er kau. Ng uaisei, e chelechang merael a cheldecheduch el obengterir a rechad er a Olbiil, er a contact el obengkel aike tirke el teru el chairman, me ng ngar er ngii a cheldecheduch er a delongelir. Me aki dirk melemolem el uasei bo lsebechir el mo pass er a continuing authority er kid er a next el fiscal year. Ng di a klukuk e ng dirrek el ngar er ngii a leadership meeting el obengterir a rokui el chad me aki bong, e ki bo mesoam el smodii e bo lebleketakl a directions er ngii. That being said, e tiang a diak el ketenged el mo tmuu er a fiscal year el diak a budget er kid a remembering a 10 years ago, ng kora mla meketeketang el diak debo er ngii. Ng di kid a blechoel a sesei el bo de celebrate er tia el October 1 er kid a Independence Day el lak a budget er kid. E a kede blechoel ask er a rechad er a government me te blechoel melemolem el oureor el ngar er a voluntary basis el di merekong el bo er ngii sei kid el budget authority er kid me ng. Ak medengei el uasei a rebetok el chad er a government a dedicated el kirel serve er a rechad er a Belau, me a lsekum kede mo er a uaisei kid el teletael, e ng sei kid a kuk tekoi a mo tekoi el mo tuobed el mo er tir me te mo melemolem el oureor el ngar er a voluntary basis. Well, let me say this. It would be very, very unfortunate a lsekum ng a leadership er a Olbiil er a Kelulau a diak el kedmeklii tia el iosang. I think a rechad er a Belau a mla mo have been very patient long enough. E dirrek el understand el uasei aika kid a ngerachel el kired el mengetmokl. Me ng kired el no matter what, el ngar er ngii a disagreement er a both houses or with the executive branch. Ng di there's a way to resolve, e kired el resolve er ngii. A lsekum ng diak el sebeched el resolve, e a rechad er a beluu a locha uasei mresign me a lechub e lak mngar er aika el deruchall. Le ng dirrek el kora mo klekool a beluu er a Belau me a kabelment er kid, a lsekum kede ngar er a teremakl e diak el sebeched el kudmokl aikang. Me ng if there's a lesson to be learned in our history, e ng aike kid a bebil er a rulleterir a rechad el mo oumerang er a remengeteklir el uase te ngar sel ngar er ngii a mondai, ng di ngeracheliu el resolve aika el mondai. Ng diak el lak mresolve, e kemam el chad er a beluu kim suffer a consequence. Sei a message er ngak el bo kdu er ngii er a klukuk er a leadership meeting. Le ng beluu er a Belau a mo kldibel er sei, e aki mo kakerker er a delongelam. Ki mo ker er a Minister Sadang el uase tia ng sebechel tekoi, ki mo ker er a rechad er a Olbiil el uase ngera concern er kemiu el diak el sebeched el kudmeklii. Ng di ng diak el sebechel a beluu er a Belau el mo ometerob a meklou el ngerachelel, only because e ng ngar er ngii a tekoi el diak el sebechir tirka el chad el kudmeklii el mo. E diak a excuse. There's no excuse why we cannot be done. Okay? Tia kora related e, President me a Minister Sadang, question el, a lsekum tia el Olbiil er a Kelulau a cut er a budget er a 10%, e ng still e mo short er sel 50 million el budget er a, e kirel kudmeklii a ikel lseng legislation, tax reform law. Ngera kora sebechel el mo dmu a compromise er a ua ikakid el lsekum te merreder el rullii a llach el mo generate a revenue el kirel a tia el fiscal year er a 2021? Saul e Salvador, a kot e ng bleketakl el uasei a kesengsel a udoud el bo dousbech er ngii er a 2021 budget a ngar er a 30 el million. E kid a mla smiik a ngar er a 50 million, 60 million dollars, kede mo ousbech er a 10 million el mo er a CROSS Act, me kede ngar er ngii sel 50 million el doba el mo balance a budget er kid. Me a question a diak el issue er a uasei ng ngar er ngii a udoud, ng diak. Me a cutting er a 15% a diak a ngera el bo el kudmeklii. E tia el existing el government a di mo mengoit er a 25% el mo er sel taem el bo lemerek. Me sel mo medechel a kirel sel next el government el mei el mo rullii a unified budget. Le lsekum ng diak rullii a unified budget e cut sel 15%, e te di melemolem el operate el mo er sei kid el 85%, e ng mo diak el sebechir a operations, me tir a mo decide a se me ngera me a bo el cut er a chelsel. Me tia el cut el lolekoi er ngii a diak a, ke di mo spend a authority er a budget el up to 85% er a 2020 level. Me a dolekoi er ngii a di kuk mle suggest er ngii a se me el becherei a se next el government el mei, mo medengei a ikel priority er tir me a bo el cut el ngar er ngii a meaningful er a cut er tir. Me lak el cut el uase ng ngar er ngii a 15, me a 10, me a 5, el di diak dodengelii a chelsel sei kid e mo cut er ngii. Ng di, a kid a mla smiik a udoud el medengei el uase ng ngar er ngii a ngesengesel a revenue, me kede mlo okiu a refinancing, e a option er kid a refinancing, a me sei kid a loan, me kede mla nguu sel 20 million, e kemam a oureor el kirel sel 40 million, e a kot el ngar er a schedule er kid a se ng mo sebeched el mo nguu er a January sel 20 million, lodekiar sel 10 million, e ng 30 million el sebeched el oba el operate er a 2021 budget. Aike kid el bebil er a revenue el melekoi, aike sel sebechir el pass, e ng take time for us el mo mera el mo udoud er sei, me ng diak el di el mereched el uase kede mo mei me mo implement er ngii sel taem. Bai kirir el mo er chelechang me ng sebeched el olterau e make a regulations el prepare kid, me sel a 2 years from now, e ng sebeched el mera el mo realize aike kid el revenue el lolekoi el uase tir a mo meruul. Salvador, e di kluut el kmo aika kid el tekoi a mla mo tela el dedung. Tia el omeruul er a budget a diak di el tekoi er a numbers. Yes, kede base er a ochur, me a numbers, me a revenue, me a expenditures. Di sel iuesel tia el continuing resolution a ultuil er a chimo el tekoi, omengull respect er a duch me a llemeltel me a priority er a next el administration el me soiseb e longetmokl er a budget er tir. Me tia diak el ketengel er chelecha el rak el bo dongetmokl er ngii el continuing resolution. Aika el mla mo merek el rak er a kabelment, e sel debo er sel ongeua er a rak el temel a sengkio, e ng diak doruul er a budget er a incoming administration. Kede di make sure e kede carry out a ikel kuk ngerecheled el rokui tia el 30 el government, e ng di a beches el amt el me nguu a kingall er a January a kmal ngar er ngii a priority er tir, ngar er ngii a uldesuir, ngar er ngii a idea er tir el uase aki mekerang aki bo mo orrurt er tia el government. Ngar er ngii a beches el techall er a udoud el mei el ua tia kid, telang, me aki therefore aki kuk rullii a budget er kemam el mo ater er ngii. A lechub aki mo olengesonges a expense er tia el government, me aki mo cut er a ngera el ministry, e kuk tocher er a ngera el ministry, me a lechub aki mo melechel a lmuut el additional ministry, ng di tia kid a kuk mo klungel a udoud el ki mo ousbech. It's all about respect. Respect er a duch er a next el president, e respect er a duch er a next el olbiil, el tir a beches el chad el mei er a next el olbiil, maybe include a rebebil er tirka el ngar er ngii. Ng di ng beches el 11 el olbiil a kirel meruul er tia el budget er a 2021. Me a beches el president el ngar er ngii a uldesuel er a beches el revenue, me ng ngar er ngii a uldesuel er a expenditures, e dirrek el expenditures a mo er ngii a uldesuel el uase kede increase a budget er a rechad a lechub e kede bai olengesonges. Di sel dengar tiang e doruul a cut me a ngerang, ng ua el kora diak a ungil basis er kid el uase kom cut le ng kede unsing er kid el uase kede mei er a next el government me a uchul me kede me kaikang. Tia kid el tia el dechelebangel er a sengkio, me de bechititerir a rechad er a Belau me make their decision er a mo next el Olbiil er a Kelulau e tirke kid a mo meruul er tia el budget. E a di ngerechelel a Minister Sadang me tia el last er a ongeteruich el government a make sure e kede kuk finish out er tia el rak el diak de lay off er a rechad. Diak cut a essential service er a ikel ki mo omdasu el uaseng ng kired el remuul el sobecheklterir a rechad er a Belau er chelecha el dengar er a COVID-19. Sei kid a main el, me ng locha diak dongodech er a Guam me a beluulechad el rokir el dengar er a COVID, e kede osiik a rolel a ngii di el sisebellel a udoud el mo uchul e a economy er a beluu a ngar er ngii a employment er ngii, e ngar er ngii a omengitel a udoud el help el generate a. Diak dosaod a cut unless e ng kired el cut. Me a lsekum ng Olbiil er a Kelulau a mla authorize er a minister el uase make sure e ke smiik a udoud el balance er tia el budget er kid el up to the end of the year, we have done that. Minister a mla rullii. Me ng, again, it boils down to respect. Omengull, omengull, omengull. Bsa techellel a beches el amt me a capability er tir el kudmeklii a kmal ungil budget er a cherrengelel a rak. E mei me di de ngar er a continuing resolution el mo er a. That's Sulang, Mister President, e tia dirrek el question el mo er a Minister of Finance el ng kirel aika el udoud er a WIOA. Ng ngar er ngii tirke el chad er a omeruul handicraft el mle udoud er a se er a June er a kot el batch er tir, e mla mo diak el sebechir el melai. E dirrek el ngar er ngii tirke el mle aike el ngar er a $5,000, e dimlak el deduct a tax er tir, er se kid el kot el batch er a omelai el udoud. E ng di chelecha el ngar er aika el ududir e chelecha te mle deduct a tax er tir er a Social Security me a health insurance me a income tax. Te kora oker el kmo sei kid ng tax er a government er a Belau, ng tax el mo er a government er a beluu er a Merikel. E kora diak a bleketakl el criteria el kirel aika kid el omerusel a udoud. Saul e Salvador, e ng sel criteria er a WIOA a kabelment er a Belau a diak a ngerechelel er ngii me ng diak sal medengelii a omesodel. Ng di kede medengei el uasei aike el rokui el income el tobed a WIOA a kirir el tax aike el existing el tax er a beluu er a Belau. Me a lechub e rokui a kirir el deduct er aike el rokui el udoud el bla lengai. Me ng on a regular basis, e ng sel me lmuut el all time e ng mla mo more than $1 million a dengai el tax, withholding tax er a tia kid el program el mei er a government er a beluu er a Belau, mei er a government er a Belau, me ng kmal mla help er a beluu er a Belau er a tia kid el mo lmuut er a Social Security me a NHI er a rechad a melemolem el mo available. Me a lsekum te mera el mle miss out er sel first el check e ng kirir el mo melai. Ongerung, aike el ngar er ngii aike el bebil er aika el employment el omekedong el kmo ng seasonal employment. Me ng di kirel di one time e te nguu a check er tir e diak lluut el eligible. Me aika kid el omelekoi a tirke el mo se te ngilai a check er tir e mo diak lengai a, aika kid el consider el uasei ng seasonal me ng di one time el ngar a check er tir, ng diak, ng di ngar er ngii a techall er a Josephine el mo attend er a leadership er a klukuk me ng mo sebechir el explain aika kid el mo er a rechad er a beluu me te mo medengei. Aki invite er kemiu a media me ng bem join er a leadership, national and state leadership meeting er a klukuk er a 3 o'clock. Me ng di el kermiu a sebechel a rechad er a beluu a sebechel el oeak a representatives er tir me a ministers, me kemiu el media e kede oker er a klukuk. Sulang Mister President, ng mla mo diak a question er a media. Sulang Mister President, ng kuk diak a question er a media el me. Diak, mesulang kung kede kora mermang er a ulebongel e me di i de mention er a ta er a kora anniversary el ng mla mo merek el tekoi, ng di sel taem er a ledubech e ng kmal mle historical making event er a beluu er a Belau, and I'm talking about the 20th anniversary er a Belau er a lekot el mo member er a Olympic, kot el participate er a Olympic, se ng 2000, Minister, ka kid a Minister Baklai el kuk di omeklatk er kid el uase uchei er a 2000 e ng dirkak a ngelekel Belau el compete er a Olympic. E ng di sei kid er a 2000 e ng mle host er ngii a Sydney, Australia. E because e ng Australia a kmal sel kmeed er aika el beluu er a Pacific e sechelid, e ng ua lulengeseu er kid er a klou el ngeso el rullii a techall me a re athletes er a Belau a mlo sebeched el qualify e participate. Me ng, you know, a dirrek el ungil taem a de letkii a Peoria Koshiba, me a Silas Adolf, me a Nicole Hayes, me a mla mo dibus er a delongeled el Anloyd Samuel me a Valerie Pedro. Tirka a mle participate er a tekoi er a track and field, me a tekoi er a wrestling, me a tekoi er a weightlifting. E just to have athletes el team el ngalek el omtechei er a Belau e participate er a Olympic for the first time a diak el kekerei el tekoi me ng. Kuk di mention er a Peoria el liluut el omtechei er a Belau er a Beijing Olympic, even after a lebla bo loungalek. Me ng to us, it's a incentive el mo er a rebek el athletes, especially redil. Ng diak el belkul a se kuk mla mo redil me ng sebechem el stop. You can still continue to be and strive to be an athlete. Di anyway, kede celebrate er a 20th anniversary. E sel taem er a lemei er a Belau, e Salvador, kom mla remember, ng 100 el torch a bla el kaiuiuid a rechad er a Belau el ua el kora ochotii el uase tia el Olympic a mla klou a chad a participate er ngii a rechad er a Belau, me ng mle betok a rubak me a remechas me a rengalek me a remekekerei el chad el mle relay er se kid el torch. E mla er ngii a anniversary er tir er a Kurand me ng kumes a rebebil er a rechad e te mlong. It's really a proud moment, eh? Especially el chad a ngak a COVID e ko kora kmal ungil a memory er kau er aika kid el athletes, eh? Uaisei, Mister President, ng kora mlo soal mo er ngii a mondai er a kmo te ngar er a oba torch. Sel taem, or el alta. Uaisei, sei kid el taem, oh, ngar er ngii a torch. Ka bai diak remember a mondai, ak kmal di remember a late, ai kobeng, kal rubak el kmal meduch el mengesol. Diak. Obak er a Irur. Oi. Ngii kid el rubak a kmal mle ketengek el rongesii el mengesols. A kmal ungil el chesols er a beluu er a Belau el welcome er tirka el chad el mo er a, me ak kmal welcome you, young. Ia, ia. Er a Kurand, e mlo lia sei kid el chimo el tekoi er a Merikel. Anyway, aika kid e, aika er chelechang, e mla mo ungil a, okay. Kom kmal mesaul e Salvador, e we look forward to tomorrow's meeting. Again, e de congratulate er a rechad er a Belau er a exercise a democracy, e kede kuk mla euekl a tekoi er a primary, but we look forward to the general election. E tir a rechad er a Belau me mimokl el ochotii a uldesuir el kirel a beluu er a Belau me a kabelment er kid. A Rubak a lomekngeltengat er kid el rokui. Sulang. Sulang.